Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Amaswama llullama qillama taltanchik awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqay chaykamuchkanchik huktawan rimariyninchik nisqan programanchikwan, pero sábado, sábado domingo revista semanal rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna chaykamullaña wasichallaykiman llaqtachallaykiman tukuy rikchaq willakuykunata qhipirikuykuspa. Hinaqa riki willakuykuna kay lawmanta waklawmanta chaykamullachkan riki kay wayra wasintakama, principalmente kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, chaynaqa ya namaña riki yaykurasunchik rikaw chiqap chaymanña riki kay willakuykunata de frente kay noticias internacionales yaykunanchik karqa, pero kay huknintaraq rimaykusunchik rikaw apurawllaman wawqillaykuna pallaykuna. Extorsionadores nisqansi riki Limapi obligaykun llapa carrokunata la mitallaña trabajanankupaq, la mitallaña carrokuna trabajachkan manaña llapachanñachu y claro chay perjudican riki llaqta runakunata porque carrokuna riki más junta hora hora punta nisqanpiqa más junta hinaptin manaña riki wawqillaykuna pallaykuna completo servicioñachu imaynatapas ñiti ñitipas bueno kutichakunki wasiman, pero chaynata nichkan riki Limapi kaqkuna chaymi paykunapas nichkan kaqllam huktawan parota rurasun chay hayninpa ruwarqaku, pero igual kaqllam indefinitotañam rurasunchik nispa hikutakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki chaynallataq kay Huanta lawmanta risunchik wawqillaykuna pallaykuna, Huanta lawman risunchik. Huanta lawpim kasqa riki ka transporte interurbano M1 M2. Paykuna nin wawqillaykuna pallaykuna, manam ñuqaykuqa parota rurasaqkuchu paqarin lunes punchawtaqa. Más bien ruegakuniku llapa chay paro ruwaqkunata dejawachunku llamkakunaykuta nin kay ser gremio de transportistas interurbanos M1 M2 tayta Zenón Sulca riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Zenón Sulca riki nin mana ñuqaykutaqa pipas maypas tapuwarqakuchu kay paro ruwaymantaqa. Edwin Canales riki pay umallichkan kay parota nichkan riki paymi pampachakuyta mañakuwananku imaynanpa pay sapallanqa decidikuykunqa paro ruwaytaqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki chaynaqa chay empresa de transporte M1 M2 mana munachkanchu riki paro rurayta paqarin. Nichkantaq riki llapa trabajador normal normalidadmi llamkasaqku chaynaqa paro ruwaq masillaykuna ama ama carrochaykuta imanankichikchu purichakuptiyku llamkachakuptiyku nispa riki nin wawqillaykuna pallaykuna. Ña kay semanantin anunciasqaña karqa kay programapi wawqillaykuna pallaykuna y kunan riki kunan domingo ña riki prácticamente paro ukupiña kachkanchik. Incluso Limamanta y kay Huamangamanta carrokuna manan lluqsinñachu porque kay Socos lawpi ñam bloqueo qallaykunña, ya no hay pase. So, entonces Limamanta manañam lluqsimunñachu carrokuna kay pasaje rantikuypas manañam kasqañachu kunan punchawpaq. Ñaqa tempranokamaqa karqaraq porque temprano lluqsimuq ñaqa tardeykuy chisiykuy riki chayamurqa rikaw, pero kunan tuta lluqsimuqkunaqa a ver achikyamunqaku, achikyamuspaqa paroman tuparamunqaku, yanqaña hakaykachanqaku, pasachiwayku, dejawayku, Yarqaymanta ñuqayku purikuniku, hamukun parota ruwakuychikyá imata atrasawan nispa. Riki ama peleanankupaq mejor suspendieronku venta de pasajes nisqanta wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapipas manan kunan punchawqa kanchu rantipaq pasaje. Así que Limamanta hamuqpaq y kaymanta riqpaq mana kanchu pasaje, pero seguramente, seguramente wakiqkuna riki transportistas vivos, principalmente chay taxa minivankunapi y autokunapi lluqsimunqaku riki hinaspa huklawninkunata riki qiwi qiwita qamunqaku y hasta kay Huamangama chayamunakama chayta ruranqaku porque puntatapas chay Rumichacapi paro kaptin vivokunaqa riki huklawninkunatam chay autokunapi chay nachakunapi chay combi taxa combichakuna chay minivan nincha chaychakunapim riki hamukurqaku riki qayna wata chay pasakurqa qayna wata huk wata. Entonces kunanpas seguramente chayta ruwa imachkanku, pero wawqillaykuna amam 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 atrasakurunkichikchu. Ahí kay parota ña chaqay incluso frente de defensa, frente de defensapas ña niykurunña wawqillaykuna pallaykuna ahí está su comunicado frente de defensa. Frente defensapas kaqa comunicado chaqchuykaramunña, así que kay paroqa frente defensapa yanapasqa. Hinaspapas kay paroqa interregional o macro regional, wawqillaykuna pallaykuna, paro macro regional o interregional, porque ichaqa nichkan paropiqa llamkanqaku chay transportistas de Huancavelica, primero rikaw, chayñataq riki incluso kay Junín lawpas wawqillaykuna pallaykuna, kay Junín lawqa riki kay yunkaman riqkuna rikaw, transportistas carga pesada kay Braen rikaw, porque kay Braen chayarunki nati chaypim kachkan linda riki kimsanpaq, mana tawanpaq, kay Ayacucho law, San Pancho, Santa Rosa, chay waklaw chimpaqa Cuscuña, y mas uralawninmanqa Huancavelica kaylaw, mas uramanqa Juninña rikaw, ña selva central nisqanña rikaw, y kay Braenninta chaykamapas rinku rikaw, entonces paykunapas igual riki kay paroman churakuchkanku. Mana Cuscoqa, mana Cuscoqa. Ayacucho, claro, Ayacucho principal paro ruraq riki wawqillaykuna pallaykuna, hinaspataq riki ña nirqaykichikña kay Apurímac, Apurimakunapas ruwamunqa wawqillaykuna pallaykuna kay bloqueo nisqan parota ruwamunqaku. Si es cierto, kikin llaqtapiqa manachá kanqachu paroqa, pero principal ñankuna, carreteras de interconexión nisqankuna manam pase kanqachu, manam pase kanqachu wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente Cuscolawman riqkunaqa riki urayninta, Arequipanta utaq riki kay Nazcantaña purikunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, frente defensa ña niykaramunña parotam rurasunchik paro macro regional nisqanta niykaramun. Hinaspataq riki arí puntakunata karqañam parokuna, pero igual manam kay solución karqachu kunankama. Pero kunanqa fuertetañam qallaykusunchik, hay Fredepa, Fredepa nichkan, riki lliwya yanapasunchik porque ñuqanchikpa carreteranchikmi, lliwmi illanchik Limaman, mana ñuqanchik illaspapas ayllunchik illan, mana ayllunchik illaptinpas llapa mikunanchik Limamanta hamun, carrokuna apamun arroz fideos, aceite, chaykunata rikaw, y kayna mana valeq carreterapiqa riki hasta fletenpas más cuestan rikaw, carruyuqninqa ruedanmi cuestawan, imanpas pakikun chaypas cuestawan, así que tumpa maschata riki ganakunku, mientras sichum kanman riki pistacha sumaqqa lluchkay lluchkay chaynatinqa carrokunaqa riki velocidadwan ripusaq hinaspa chayarus incluso 8 horas hasta 6 horasllam Limaman ripuyqa. Pero kunanqa más de 12 horas wawqillaykuna pallaykuna, más de 12 horas Limaman ri. Mayqinkunataq chay plataforma de lucha wawqillaykuna pallaykuna chayta ñawinchasunchik rikaw. Plataforma de lucha niriku wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan riki según comunicado Frente de Defensa, kasqañam kay plan de intervención tayta Amílcar Huancavelipa chaynataq Hugo Aidopa rurakusqan, chaynataq hatimuq chay Yuri, Yuri Gutiérrez, y hasta kay Juan Arango, pero no pasa nada. Yachasqanchik hina riki qayna watakuna paro karqa, hinaptin alcaldepas, gobernador regional, pues no se preocupen, ñuqayku rispa alcharamusaqku nispakuna riki. Y total wawqillaykuna mana qallariy kanchu ña iskay wataña kay Vía Los Libertadores allichasqa kananpaq suyapayay. Entonces, primer exigencia imata nichkanku kay paro susigananpaq, instalación de mesa de diálogo Rumichacapi kanan, mesa de diálogo hina chawpipi Rumichacapi piwan con el Ministerio de Transportes y Comunicaciones, procurador del Ministerio de Transportes y Comunicaciones, presidente del PCM. Sichun kikin Balcazar hamunman, ya magnífico, rikaw, pero Balcazar kikin mana hamunqachu, siempre ninqaku corrichkankim riesgota, mejor ñuqallaña nispa, rikaw, quizá PCM kikin mana hamunqachu, representante del mandaymaykamunqa, rikaw. Entonces nichkan rikaw, kay huñunakuypi kaqaya, nichkan mesa de diálogo mana kanqachu hinaptinqa mana paro sayanqachu. Primero, mesa de diálogos kanqa kay Rumichacapi, Rumichacata nichkanku, señalachkanku chaypi kachun mesa de diálogo, porque claro, principalmente Huaytara y wak Rumichaca, Huancavelica lawman. Y chaymanta kay lawman riki Ayacucho, riki y vía los Libertadores beneficianchik iskaynin llaqta, tawan llaqtata práctica hasta Cuscotapas benefician wawqillaykuna pallaykuna. Entonces nichkan autoridades sociales mi chay reunionpi kayta deben, tanto de Ayacucho, tanto Huancavelica, Apurímac y Junín. Paykuna seguramente suyanqaku riki kay Rumichacapi chay mesa diálogo ruranankupaq rikaw. Hinaspa nichkantaq kachun churasqa chay balanzas, kimsa balanzas móviles del Ministerio de Transportes y Comunicaciones kay Vía Los Libertadores imapaq chay llasay llasay cargayuq carrokunata controlanankupaq, sichum kanqa exceso hinaptinqa pagachinan rika utaq riki ya simplemente señor chay cargachaykitaya bajaykachiy, menosyaykachiy riyta munaspaqa nin rikaw, porque imaynanpi llumpaytam rikurikurun chay principalmente chay carros mineros de alto tonelaje, chayllata riki chay hatun machullay machukuna riki material de construcción apamuqkuna rikaw. Entonces chaykuna riki mana harkakuychu riki, mana harkakuychu, hamukuchunku purikuchunku, pero amaya chay alto tonelajeqa, porque kay Vía Los Libertadores manam alto tonelajepaqchu, sino riki normal, normal cargallapaq riki, hatun carrokunapas puriyta purikunman, no pues exceso de tonelaje, porque chay exceso tonelaje miki chay carreterataqa lliw perdichichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkan kimsa balanza instalasqa kachun, huknin huknin Vía Los Libertadores, tramo Rumichaca, huknin frontera Apurímac Ayacucho, huknin tramo Izcuchaca, kimsanpi. Kay Izcuchacan purinapi, maylawpipas, desde Huanta hasta Izcuchaca, maylawninpipas, o hina kikin Izcuchacapipas, riki tanto Huancayo carrokuna, Huancavelica carrokuna y Ayacucho carrokuna chaypi tupunankupaq, está magnífico. Hina kikin Izcuchacapi kanman, mas hanaychapi rikaw, manaraq este kay repartición kachkaptin rikaw, chaypi kanan balanza. Y chayñataq riki kay Izcuchaca Mayuq nichkan, chay hukninñataq kay Apurímac Ayacucho. Kanmanmi kay Tuqtupi o Río Apurímac o chay chaypipas rikaw balanza, hinaptin chaynapi riki tupusqalla kanan chay llasay llasay cargayuq carrokuna ama carreteranchikta perdechipuwananchikpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta mañachkanku. Allin ñuqamanta wawqillaykuna, magnífico esta plataforma de lucha, magnífico. Chaqa primero nichkan rikaw mesa de diálogo kachun lliw autoridades tanto chay tawan regionmanta chaypi participachun, tanto políticas y sociales nichkan rikaw, con ministro de Transportes, procurador de Transportes y PCM chay kimsan chaypi participachun nichkan rikaw. Hukñataq balanza, kimsa balanza, hukmi kay tramo este Rumichaca, kay Rumichacapi rikaw, o kay Ojoyopipas Rumichacapipas ya maypipas kikinkuña churaykuchunku, llumpay karusun Rumichaca kay cercallapi o napipas Huaytarapipas no hay ningún problema maylaw, pero que sea en vía Los Libertadores pues, vía Los Libertadores. Chaynapi chay mineriakuna ama chay machullay machu carrokunawan chay alto tonelajewan riki perdichipuwananchikpaq, ya. Chayta ya manejachun riki, Sutran o Provías, ministerio, bueno, habrá responsable, ya. Chayñata riki nichkan, ya, chaymi kachkan chay iskay urgente rurananku. Urgente. Reunión y aceptanan chay reunionpi kay balanza churanankupaq. Ahora, plataforma de lucha. Plataforma de lucha nichkan riki declaratoria de emergencia inmediata vía Los Libertadores P28A. Tramo Huaytará hasta Ojoyo, Ojoyokamalla mañachkanku. Sí kay hasta kay entrada Ayacucho, Enasi, chay magnífico, no hay ningún problema. Huaytará Ojoyo, por colapso funcional, alto riesgo para la vida humana nichkan rikaw. Declaratoria de emergencia kachun. Segundo, atención inmediata de carreteras regionales vecinales. Carreteras regionales vecinales. Mayqinkunan kay carreteras regionales vecinales está. Ayacucho Huancayo, wawqillaykuna mayuqnin. Allichasqa kayta den, mayuqninpas total, imaña wak carretera wawqillaykuna pallaykuna ña pasaron ña riki fecha paykunapa. Munasqanpas igual kay yunkamanpas, si bien es cierto musuqllaraq pista, pero igual ña perdichkan ña rikaw. Y kay namanpas, Andahuaylasmanpas igual tramokuna riki chay tuqu tuqu kachkan, chaykunata allichananku rikaw. Igual kay Uraylawmanpas, Cangallo lawman, tramos vecinales, pues kay Ayacuchomanta Huancayuman riq, kay Brainman riq, kay Apurímac Cuscoman riq y chaynataq principalmente Vía Los Libertadores y kay Rumichacamanta waka Huancavelicaman riq, chaykunapas kachun ya kaypi considerasqa nichkan riki. Chaynataq rikaw huknin corredor chaytaq rimarunchikña tramo 4, bueno, reducción, bueno, kayqa transportistakunapa beneficionpaq, pero de todas maneras beneficiawanchik ñuqanchikmantapas. Nichkan riki reducción de lo que es el impuesto selectivo al consumo, el ICC. Chay impuesto selectivo al consumo, por kunan combustible subido kachkan kay guerrawan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunallan justamente chay combustiblemanta rimasunchik kay tukuchaykuptin rikaw, subido kachkan kay guerrawan combustible y chaynapi lliw wicharikuchkan llapa imapas a nivel mundial, mana kay Perú-llapichu riki, mana kay Ayacuchollapichu, y chaypaq riki paykuna nichkan bajachaykuchik chayta o anulachaykuchik ya reducción o eliminación nichkanmiki. Entonces chaynapi ñuqaykupas claro, pues 100 soleswan combustibleta gastanqaku menos el ICC, haykatay chay ICC ta pagachkanku, entonces chaywanqa tumpa menos ña rikaw. Chayñata riki kachun activación de Fondo de Estabilización de Precios de Combustible, famoso PEC. Ya chayñata riki emisión de decreto de urgencia. Ya chayqa primero pipas rimanchik ya decreto de urgencia. Ya estado de emergencia churasqa kachun, chaynataq decreto de urgencia kachun kayqa imapaqña de una vez está kay obra rurasqa kananpaq chaypaq. Hukmi chay emergencia simplemente allichaykunallankupaq, hukñataqmi kay de una vez está decreto de urgencia chay expedientekunata ruraspa llamkay qallarinankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq riki complementarios, bueno, kay complementariokunapas kachkan, allinmi chay complementariokunapas, por ejemplo nichkan riki inicio de obras por tramos concesionados a plazo de 30 días, kimsa killallamanta 30 días nichkan, killallamanta ña qallaykunan ña riki chay qallari, o sea chay obrakuna ruray, allichay kaspa utaq musuq ruray kaspa, pero kaypiqa musuq rurayñam kanan wawqillaykuna pallaykuna allichayllaqa riki sapa wata parota rurachkasunchik, manam chayqa allinchu. Chayñataq riki reducción inmediata de proceso arbitral paralizada, chay paralizasqa kachkan chayqa ima watamantaraq hamukun chay. Chaynataq refuerzo seguridad vial mediante presencia policial, ama kay delincuenciakuna chay asaltokunata ruwanankupaq, asaltokuna kachkan, kay kay Andahuaylaman rinapaq, kay Huancayuman rinapi, vía Los Libertadores, pero chaykunan kachkan riki problema y chaykunapaq kachun chay solución nichkan ahí está Ayacucho 22 de marzo, justo kunan punchawlla kay comunicado quruykamun Comité Ejecutivo de Frente Defensa Pueblo de Ayacucho. Ahí está las agendas, ahí está las agendas. Kay agendakunaman hina riki paro paqarin kanqa. Chaynata riki chaynallataq kay tukupananchikpaq mercados manan llamkanqachu paqarin wawqillaykuna pallaykuna ya niykunkuña ahí está Mercado Central, Carlos de Vivanco, Santa Clara, paykuna nichkanña manam paqarin llamkachaykusunchu, asilla paruchaykusunya paykunawan riki yanapaykusunya wamaqllaqa. Además, lliwmi beneficiakunchik kay Vía Los Libertadores porque kay mercadopi tiyaqkunapas riki llapa productota apamunku mayninta por Vía Los Libertadores. Vía Los Libertadores allichasqa kanqa chay carrokuna riki hamunqaku apurawan ima cargata apakuykuspapas y mana chayllachu sino menos preciollawan riki kunan wana laqlay laqlay carreterapi riki aka fletepas chaqay cuestan riki y kunapas riki llapa imakunapas llapa producto ninchik chaykunapas wicharisqa riki. Igual mercado este Nery García, Nery García también no va a trabajar, wawqillaykuna pallaykuna, no va a trabajar, chaynaqa paro indefinido nichkan, manam kaypiqa nichkan wawqillaykuna pallaykuna paro 24 horas, paro 48 horas, paro, no, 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 paro indefinido paqarin qallarinqa. Pero kay Ayacuchopiqa no sé paqarinllachu sayanqa mercadokuna, kay rutakunapas, rutakunapas ña niykaramunña, ruta 1 al 20, al 21, niykaramunña ñuqaykupas sayasaqku, mana rutakunapas purinqachu paqarinqa. Solamente mototaxis, taxistas seguramente paykunamanta mana comunicado kanchu. Entonces kay parte tukunapaq, wawqillaykuna pallaykuna, kay parte tukunapaq, vías bloqueadas, vía Los Libertadores, ña Sucuspi bloqueo qallakuykunña, wawqillaykuna, ñaqa tarde, más o menos 3, 4, 5 de la tarde, ña paro ruwaqkunaqa ripuchkarakuña kay naman kay peaje Socos wawqillaykuna, ahí es que ya está ya. Chaypi kunan ña carrokuna sayakuchkanña wawqillaykuna pallaykuna kay peaje Socospi. Chayñata riki kay Huancayo, Ayacucho igual. Kay Huantakunapas ruranqas parota riki hinaspa mana pasachinqachu Huancayuman. Nichkanku riki, bueno, kay vía Los Libertadores bloqueo kaptinqa Huancayuntaña pasakusunchik. No, también va a estar bloqueado. Por Huancayo también va a estar bloqueado. Chayqa Andahuaylas kay Cusco horantaña pasakusunchik kaynantaña kay Cancallunkunataña. También va a estar bloqueado. Ayacucho, Andahuaylas va a estar bloqueado. Y quizás waklaw huklawninkunata hamukuyta munanqaku hinaspa Abancayman riyta munanqaku, Chaka, Pampas Chaka, chay hatun Chaka va a estar bloqueado también. Rutas al Brain también va a estar bloqueado, nichkanku riki yunkapi chay paro, parota paykuna ruwarunkuña, paykuna hinalla siguichkanku, paykunapas riki bloqueota ruwamunqakus. Entonces ahí está, bloqueo por todos lados, así que mana riki kay vía Los Libertadores bloqueasqaqa kanqa, así que wakiqkuna nichkarqaku riki, bueno, kaynintaña waknintaña ayqirusaq nispa, claro, hay vías alternas yachaqpa, bueno, eso ya otro asunto riki wawqi. Chaynaqa paro indefinido desde lunes 23 de marzo. Paqarin chaymanta rimachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna ampliamente riki paqarin, incluso chayllamantañas programa ruwasunchik, depende, depende cómo se desarrolla el paro. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna accidente de tránsito wawqichallay panichallay kay Nevado Rajuntay nisqanpi pasakurun turistakuna riki kay empresapi richkarqa riki hinaspan chaqay puytikurusqa chay minivanmi kasqa mana empresachu, claro, pertenece a una empresa turística. Minivan wawqillaykuna pallaykuna chay sector Casapalca Chicla chaypi qaqata ripukuykun chay pampapi tiyarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi riki pusaq wañukun 11 kirisqa. Pusaq wañukun 11 kirisqa, chay kirisqakunata riki kay Matucana, kay vía carretera central chay kachkan Matucana, chay hospitalman riki apamullanku wawqillaykuna pallaykuna, puro turistakunas chay carropi purinman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna, empresa Turismo Travelero. 80 metros nisqaña qaqata riki ripukuykun kay zona Casapalca, distrito Chicla, wak Huarochirí lawpi wawqillaykuna pallaykuna, chay llakiypas kaykun, chaymansi riki ña chayankuña Serenazgo, Policía Nacional, Policía Carretera, subprefecta de Chicla, mama Natalia Aguilar, paypas qawarin riki chay sasachakuykunata, kirisqakunata riki yanapallanku, mandamullanku, kay kirisqakunapas qallarikaw ña hospitalpin tarikullachkanku, mama Sonia Arroyo, Verónica Vázquez, Iris, Cris González, Angélica Gutiérrez, Marian Saavedra, Amarilis Llatona, María Cárdenas, Brian Alexis Suyón, Alexis Pérez, y paykuna riki iskay kachkan mana identificación, mana documenton ladunpichu, chayraq riki payta riki nanqaku riki sutinchanqaku, mana identificasqaraq kachkan riki. Mana chayllachu accidente wawqillaykuna pallaykuna kay Limapi, Limapi, Lincepi wawqillaykuna pallaykuna patrullero ancha carro chocaron wawqillaykuna pallaykuna tinka ana carropa ripusllaq peliculapi hinaraq, poyte poyte sakuy kay avenida Petit Thouars nisqaman, ama chay centromi ka, centro ay Pituco, zona Pituco, chay Petit Thouars wawqillaykuna pallaykuna, cámara seguridad kach yanqaña chaypi, cámara seguridad yanqaña chaypi kachkan wawqillaykuna pallaykuna, pampachaykullachik mana imagenta churasqanichu, revistata churakuykuspa. Todos los imágenes ahí está, vamos a volver desde arriba, ahí está, kaynamanta qawarqanchik extorsión, ahí están los paros, paro M2, ahí está comunicado, comunicado frente de defensa, ahí están los comunicados de los mercados, y chayñataq chay accidente rikaw. Chayñataq noticia nacional, mama emocionakurunchik parowan hinaspa imagenta churasqanchikchu, letralla churakusqanchik. Pampachaykullachik, pero igual rimarunchikña, rimarunchikña wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa noticias internacional nisqanta avanzasunchik. Chaymi tukunanchik kachkan, achkalla achka willakuy kakuchkan wawqillaykuna huntay huntay rikaw. Bien, entonces apurawchaman, apurawchaman kayta avanzasunchik. 13 llaqtakunaña riki kay nacionalidad israelí nisqanta mana yaykuchinqakuchu llaqtankuman. Chayta acordaykurunku riki, porque como kay Irán riki atacachkan, hinaspa niykurun riki ama llaqtaykichikpi chaskiychikchu chay estadounidense, chayñataq israelí chaykunata, chay bases militares chaykunatapas qaryaychik, harquychik, ripukuchunku, mana chayqa atacasaykikum chay manachik qamkunatachu, sino llaqtaykichikpi chay base militarkunata y chay ataqueqa qamkunatapas afectasunkichikmanmi nispa riki, chaqay Qatarpi, chay Bahrein nisqan llaqtakunapi, hina kay napipas Arabia Saudí chaypipas chay principales hatun hotelkunata riki chay dronwan atacaykurunku. Chay hotelkunapi, fino hotelkunapiraq riki llapa chay ejército estadounidense riki chay jefekuna o patronkuna, chay altos mandos militares chaykuna samapakusqaku, paykunapa chay samasqan edificiokunata chay bombardeaykunku, chay ima pisopi, imaynatay chaykunapas yachanku, ima pisopi samapakusqantapas chay pisopi pones tuqyan riki chay dron riki wawqillaykuna pallaykuna. Mayqin llaqtakunataq nin kaypi manam chaskisunñachu nispa? Arabia Saudí, Argelia, Bangladesh, Brunei, Irán, Irak, Kuwait, Líbano, Libia, Malasia, Pakistán, Siria y Yemen. Paykuna niykurun riki ñuqanchik kanchik riki kay Liga Árabe nisqanmanmi. Y Liga Árabe riki paykuna nichkan manan chaskisunñachu nacional israelí chay wiraquchakunata kay guerra hinalla siguiptinqa. Tukuptin quizá riki vamos a evaluar nichkanku riki, boicot económica, política y diplomática wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñata riki Irán acusaykullachkan riki, kay nata riki, kay Estados Unidosta chay planta nuclear de Natanz nisqantam atacarapuwankichik. Manam riki chay planta nuclearkunataqa atacanachu según leyes internacionales, porque chaypi kachkan riki energía nuclear y chayqa riki atacasqaqa tuqyaspan sachakuyman churanman, hinaspa riki mana chay sachakuy churayllachu, sino tuqyarunman y radiación lluqsinman y chay radiacionqa riki peligroso wawqillaykuna pallaykuna runapaq, uywachakunapaq, hasta kawsaykunapaqpas. Entonces chayman hina prohibido, pero igual Irán atacaykurun. kay Estados Unidos y Iranñataq riki, ah, bueno, atacawankichik, ñuqapas kutichikusaqchik nispataq kay Israelpata atacaykurun riki wawqillaykuna pallaykuna, ¿nta? Irán, Israel atacan planta de gas en Qatar, chaypis kachkantaq. Planta de gas, o sea, imaynam kay ñuqanchikpa kay nanta riki kay Cuscomanta, aw kay gas camisarichkan Piscoman, Piscompi riki, aw wayqachkanku, bolsachkanku, llapa hatun chay bidonkunaman o tanquekunapi riki apachkanku, chaymanta riki a nivel nacional, chaynam kan kay napi Qatarpi wawqillaykuna pallaykuna, lamar hucha patampi, chaymantam chay llapa buque riki aw cargakunku. Entonces chaypitaqsi kan riki planta binacional, huknin pedazonsi riki pertenecen Iranman, huknin pedazoñataq pertenecen naman Qatarman y parte Estados Unidos, claro, capital estadounidense, pero también capital qatarí, riki, estado qatarí. Entonces, chayta riki Irán atacarapun riki, como kay hukninata riki, primero Israel atacaron riki kay nanta riki gas refinería nisqantataq riki ina Irán lawpipas. Entonces chaymanta venganza kutichikuy hinaspa riki atacaron chay planta de gas. Hinaptinsi Israelpas riki kutichikun hinaspa atacantaq, hinaptinsi chay planta de gas Qatar manaña funcionanñachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki Estados Unidos cargakamuq llapa empresas estadounidenses, europeas cargakamuq gasta hinaspa riki Europaman apaqku, a nivel mundial apaqku. Tinsi kunan manaña funcionanñachu chay wawqillaykuna pallaykuna, así que gas no hay. Claro, manaya waka Medio Orientepiqa chay chullachalla planta de gaschu, sino kachkan ya riki planta de gas y Kuwait, planta de gas Bahrein y huklawkuna kachkantaq riki huklawkunapi vecinon chay llaqtakunapi rikaw. Pero chayqa ya plantas de gas y refinerías sin peligro. Israel atacachkan Irán lawpi chay planta de gas y refinerías, Iranpas kutichikuspan igual atacachkantaq plantas de gas y refinerías igualmanta wawqillaykuna pallaykuna destruinakuchkanku. Y chaywanqa imam hamukuchkan crisis energética. Manachu kay Perupipas chaqa yaw qayninpa chay tubo tuqyacharuptillan, tubo llikiruptillan kaqay kay Perupi sasachakuy karun. Y wak Qatarpiqa manaña chay tubo pakillañachu, sino chay chay fabricata puni rika chayarun y es tremenda destrucción wawqillaykuna pallaykuna chay allichakuyqa sasa riki wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kunanlla guerra tukurunman igual gasqa riki killamanta iskay killamanta imaraqcha chay plantakunamanta lluqsikamunqa yapaqa o kimsa killa, suqta killa, wata imamantapas, porque si destruichkanku total chay fabricakunata, chay refinería nisqanta, wawqillaykuna pallaykuna, entonces es peligro, pues wawqillaykuna pallaykuna para la economía mundial. ¿Ah? Mana chayllachu, mana chayllachu kaqay riki Irán denuncian Estados Unidos atacawachkanki nispa. ¿Ah? Es Irán Israelintin kuskanchakuykuspa planta nuclear Natanz chaytaqa rimarqanchikña, planta nuclear Natanz. Y chayñataq riki igual igualmanta riki igual chaqay riki Iranpas atacantaq Israelpi chay planta nuclear ninta no sé ima sutiyuq kachkanpas kay Israelpi chayta atacaykuntaq. Igualmanta chay de planta de nucleares nisqantapas atacanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, ¿ya? Mana chayllachu nichkantaq kay Iranta manam atirunchikchu venceruyta, allin qarikunam kasqa mejor. Ataque nuclear imaynam Hiroshima, Nagasaki chayta Segunda Guerra Mundialpi atacaykuptinchik ratuchalla rindikururqa Japón. Igual hay que hacer Irán también, par de bombas nucleares ya. Iranqa rindikurunqam. Hinaptinqa ya tukurunqa guerra nispas nichkan riki kay wiraqocha Donald Trump. ¿Ah? Pero eso es peligro para la humanidad nichkankutaq especialistas wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque kaqa kikin Trump puni nichkan ataque nuclear dañam kay Iranta ruwarusunchik, porque Iranmi hinalla riki contestachakuchkan manan soseganchu riki. Prácticamente kimsa semanaña wawqillaykuna pallaykuna kunanwanqa riki, y kay semanawanqa killachakuykunqaña kay guerra wawqillaykuna pallaykuna. Y justamente kay qhawarisqanchikkunawan precio de combustible wawqillaykuna pallaykuna, justamente chaytam kunan rimananchik karqa riki, ahorita. Anki kay ya, bueno, kayta rimaykusunchaw. Según zona wawqillaykuna pallaykuna kayna kachkan precio del combustible, del petróleo crudo, mana chay gasolina, diésel, aceite, chaykunachu, mana, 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 sino petróleo crudo, porque chaymantam ruwamunku, ninchikñam ya sapa kuti rimaypi, aw. Chaqay hina kay napi Reino Unidopi kachkan chay punta gasninkuraq, o sea, manaraq riki chay musuq rantisqanku, chay punta rantisqallankura está 101 dólares barril, wawqillaykuna. Y chaynataq mercado internacionalispi kay gas ruso, gas de Venezuela, seguramente gas mexicano, chaykuna wawqillaykuna o petróleo mexicano, nisunchik petróleo, mana gas nichu, sino petróleo venezolano, petróleo mexicano, o petróleo ruso, chaykuna kachkan hayka precionpim 94 dólares. Chayñataq kay Oman nisqanpi kachkan crudo 172 dólares. Hina kay Oriente Medio payta Kuwait, Kuwait chay Qatar waqtanpi kachkan huk llaqta riki Kuwait nisqan rikaw 169 dólares. Hayninpakuna rimarqani nas nirqani 150 chay, ayta ya pasó ya 150, ya está 169 dólares. Hina kikin chay Estrecho de Hormuz chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Sasa hurqumuy con riesgo porque kayqa rikaw chay precion rantinqaku apanqaku chay kutirimunanpaqqa ya está otro precio ya. Hayninpakuna ña rimachkaraniña kay pasaq semanata nirqaykichikña subinqa hasta 200 dólares, aw. Primeropi nirqanchik 150, ahí está, ya se cumplió, wawqillaykuna, pasaron hasta 172 dólares. Chaymantaqa hayninpa nirqaykichikta hasta 200 mi subinqa nispa. Haypaykuchkanña 200 dólaresman. Kunanqa nichkanku 250 dólares. Mamallay, mama, o sea, petróleo manaraq kay guerra qallarichkaptin haykam cuestara 64 dólares. Chay huknin petróleokuna, porque iskay achka clase petróleo rikaw. Primeras, imaynam chay arroz ahora mikuna arroz, arroz arroz graneadito, arroz paisano, chay según chay arroz arrocillo, porque más barato rikaw. Bueno, chayna kay petróleo para riku wawqillaykuna. Chay según calidad imagina ya kay preciokuna. Wak Oman, wak Kuwait, wak Qatar nisqankunapi imaynanpi más cuestan porque wakpiqa yaku yakus kay ispay hina fácil challas chayqa hasta timpuchispallapas ruwakunku chay gasolinakunata, petroleokunata, chay aditamentochakunata talliykuspa. Mientras kay petróleo ruso chayqa más pipo, petróleo venezolano chayqa pepo y pepo y apenas chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayqa riki masta riki asllataña qurqunku rikaw más pipun lluqsikun. Bueno, chay kachkan nichkankuña kunan kay semanapaqa va a llegar hasta 250. Imagínate, wawqillaykuna pallaykuna, 74 cuesta kunan 250. Ni chay pandemiapipas chayna karqachu. Chay guerra Rusia Ucrania qallariptinpas ni chayna sumaq chayarqachu. Apenas chayarqa hasta 120. Iskay kimsa punchawchu hasta 120 karurqa o semanachu hinallam chaymantaqa bajarurqa 100, 80, 90, 80, 80 quedarqa, 85, 90 chaynapi quedarurqa. Porque Rusiami que como Rusia karqa bloqueado hinatimi que Rusia riki rantikuq. Ñuqa punta preciollapi rantikusaykichik ya, chay huknin preciowanqa ya huklamanta rantikamuychik hinatimi chay punta preciollawanqa rantikamuy nispa chay Rusia riki rantichakuq menoschapi. Sichum karqa mercado internacional 100, hinaptinqa Rusia rantikuq 90pi, 85pi hina rikaw, entonces chaykuna variante kaq rikaw y mana nishutaq subirqachu. Entonces imagínate wawqillaykuna doble ya kanman a 74 a doble kaptinqa riki 150, 150 el doble, entonces productokunaqa al doble. Chaychiki Bibliapi kachkan huk partichapi, señores pastores, qamkuna yachankichik chaytaqa, huk partichapi kachkan chay kay Apocalipsis perikaw kay tiempo sasachakuy tiempo chayamunqa, Hinaptinqa maqta yarqaysi kakunqa, wañuykuna kakunqa nichkankumiki. Huk killa sueldowansi huk punchawlla mikunki nichkanmiki chaypa, huk punchaw trabajochu huk mikuyllapaq haypan nichkanchu chaypi, pero ichaqa aceiten ama wicharinqachu, trigo aceite nispataq chaypi nichkan, wakiq productokunaqa wicharikunqa, mana haypay atiymi kakunqa nichkanmi, ayta justamente chay cumplikuyta munachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero manaraq chay cumplikunqaraqchu, pero más o menos chayman chayanqa, rikaw, chayman chayachiwasun, porque kunanqa tumpa sayapachakusqaraqmi lliwpas kachkanchik, rikaw, wawqillaykuna pallaykuna. Pero punchawkuna pasanqa hinalla chay guerra siguikunqa, quizás chay petróleo mastapas subikunqa, wawqillaykuna pallaykuna. Chayta yachaspan kay Donald Trump riki rantirurqa mana kikinchu, sino churin, aw, churin rantirusqa petroleota riki, aw, y kunan rantikunqa, a ver, 74 wan rantirurqa, hinaspa kunan rantikunchkanqa riki, 200 a 250, ¿cuántazo va a ganar, wawqillaykuna pallaykuna? ¿Ah? ¿Cuántazo va a ganar? ¿Ah? Chayñata riki justamente Japón, Japón nin kunan riki, aw, ñuqaykuqa ñam riki kaykunata yacharqanikuña pasakunanta, ari? Bibliapi nin, especialistakuna nin, Tercera Guerra Mundialmantaqa yanqañam rimay kakun, fin del mundomantaqa yanqañam rimay kakun, rikaw. Entonces, paykuna chaypi piensaykuspas tanto, tanto wayqata ruwakurunku. Chay petróleo, gas guardanata waqay waknaña cilindrota tukuy pampaman churarunki. Chayna waknaña kakuchkan todo ña preparasqachaña consuminallapaqña. Pero igual, maynataña churakuptikipas igual tukuqllami kanqa wawqillaykuna pallaykuna nichkan rikaw. 90% de su energía ahí está garantizado. Wawqillaykuna kay Estrecho Hormuz subinqa, o sea, Estrecho Hormuz wichqakuruptin subinqa, kaqay subikuchkan yaqan 200 hayparuchkan nichkanku. Pero manas kay Tokio chayta sintinqachu porque paykunapa kachkan suficiente nichkan rikaw. Nichkan rikaw yaqa watapaqmi 254 días de autonomía energética chayna punchawpaqmi kachkan gasniyku suficiente, petroleoyku, combustibleayku suficiente nichkan Japón. Mientras wakin llaqtakunaqa ñiw tukuruña, por ejemplo, kay Perupi apenas iskay semanata duraron. Aw, gas. Apenas iskay semana. Huk lawkunapiqa ña tukumuchkanña nichkanku rikaw. Entonces ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, precio de combustible, justo kayta riki nirqanchik, rimasunchikmi. Chay preciokunata nispa riki, incluso ña 200 hukpi rimachkankuñam kay Kuwait chay nata Qatar chay petroleoqa ñam 220 piña kachkan nichkankuñam huk rimaypi, no sé, pero chay parte comprobanaraq porque kayqa sapa punchaw riki kunan huk precio paqarin huk precioña, mincha huk precioña, podría ser, wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki nin Irán nalla petroleota rantikamuwayku nispa, porque chay Estrecho Hormuztami Irán kicharunña riki rantikunanpaq, menos para Israel, Estados Unidos, paykunapaq hinallas wichqarayakunqa. Tinmi rin niki Japón, ñuqaqa manam dolarpichu pagasayki, yuanpim pagasayki, petroleoykita rantikamuway masta riki ama chay petróleo tukunan, si bien es cierto nichkanchik suficientes petróleo kakuchkan yaqa watantinpaq, pero manami tukuruyllachu, sino chaytamiki masta riki tajinanku rikaw, masta tajinanku hinalla riki chay reserva kanan suficiente hinata hinalla chay consuminankupaq kanan rikaw. Chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, como chay Estrecho Hormuz wichqarayachkan mana riki Estados Unidos hurquyta atimuchkanchu, atin mañakun riki aliadonkunata, aliadonkunata ya nirqanchikña qayna punchaw OTANtapas mañakur OTAN hamuychik kichaysimuwayku nispa. OTAN nin manam wiraqucha ñuqaykuqa chayman mitikunikuchu niykurun. Kaqlla riki Trump ruegakuchkan aliadonkunata hamuychik kichasunchik lliw, a ver China hamuy, Australia, Japón, Corea del Sur, India hamuychik, qamkunapiwan kicharusunchik llapanchikmanta. Llapa naykichik hamuykuychik, llapa chay armadantin chay buquekichik petrolerokuna hamuruchun, chay Irán manchakuyllamanta kicharunqa. Pero Irán más vivo, rikaw, más vivo, hinas niykurun. Señores, llaqta runakuna, pipas, maypas petroleotaq apakuychik. Kicharayachkanmi, ari wichqasqam karqa, pero kunanqa kicharayachkanmi. ¿Ah? Pero ichaqa Estados Unidospaq Israelpaqmi hinalla wichqarayanqa. Qamkunaqa apakuychik niykaram hinatin wakin llaqtakuna ni mayqin llaqtapas yaqa kicharayachkan normal ñuqaykupaq hinatinqa imataña mitikusaqku chay guerraykimanqa tayta Trump niykurunqa hinatinsi Trump rabiachkan wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki llapa chay nankunata jefekunata generalkunata chay responsable jefe de guerra ninchu ima chay sutinpis kakun chaytas carajearon wawqillaykuna pay yaqañas pampapi haytawanpas tukun rabiamanta. Estrecho Hormuztachiki cuidawaqchik imanasqa mana cuidankichikchu chayta chaqa Irán wichqarutin kay petróleo subikuchkan nispas maqtachata ami amita hasta pisipanankamaraqsi qaqchakun wawqillaykuna pallaykuna chaynanta rika chay jefe de guerranta ya pay riki chay guerrata qawachkan rikaw chaytam primerotaq cuidawaqchik kara imatam chayta dejarunkichik nispa riki chaskikullanña imananqama chay chayqa pakasqa kachkan chay willakuyqa wawqillaykuna pallaykuna chay kay Trump chay generalninta qaqchasqanqa manam chayqa ancha red socialeskunapi ancha kanchu sino pakasqaniqmi chay willakuyqa kachkan. Pero ari chay chaychapi quizás chay pakasqachata hukaqnin iskapachichamuchkanpas rikaw ñuqapas chay iskapachamuqta riki ñuqapas tarichakuruni rikaw. Pero mana noticiakuna, por ejemplo, diferentes medios de comunicación, kay Perú, rikaw, canales de TV o radios, mana chayta willakunchu, ni Estados Unidos, chay principal medio de comunicación chaytaqa willakunchu. Chayñata rikaw, nin rikay. Chaymantaqa riki kunanqa calmakurunña rikaw, qaqchaparun alli allinta chay generalninta chay tayta Trump hinaspañataqsi calmakurunña hinaspa nin Irán petroleoykitaqa rantikuyñaya llapa petroleom subikuy chaytapas hasta 220 man subichkan nichkanku. Porque nichkanku hasta 250 chayanqa nispa hinatin niykurunña Estados Unidos ya sancionasqam karqanki wiraqocha Irán rantichakuyñaya amañaya chay estrecho Hormuzta wichqayñachu wiraqocha amaña chay crisis energética claro Iranata Donald Trump riki llapa empresario masin grandes empresas multinacionales transnacionales nos ima sutiyuqkuna paykunapas qaqchachkan chay Donald Trumptaqa wiraqocha ¿qué está pasando? Chay estrecho Hormuzta wichqarutin ya ñuqayku manaña achka ganachkanikuñachu nispa. Ya estamos fracasando llapa Unión Europeapas wiraqocha no nos metemos. Imatam chayta ruranki nispa riki qaqchachkanku hinatinsi riki kunan niykurun Irán rantichakuyñaya chaykunata sancionkuna karqa ama rantikunaykipaq ya chayta ya riki guardachaykusunña igual Rusiapas Rusiapas igual. Chayllaraq primero challataraq chay primer semanallataraq chay guerra qallaykutin petróleo subichamuyta qallaykurqa 74 manta 84 man yaqa 10 dólares hinatin riki chaytapas Estados Unidos Rusia rantikuyñay petroleoykita libritaña amaña ya pakan pakanqa ña chay sancionkunata quitasayku hinatin Europañataq piñakurqa Estados Unidos imatam chayta rurachkanki nispa. Más bien taq Rusiata waqachinanchik kachkanqa nispa rikaw. Entonces kunan Rusiapa qullqin kakuchkan nichkanku rikaw, qullqi rantikuchkan, claro, petróleo subikurun legaltaña rantikuchkan iman preciopiña, porque pakan pakanllaqa menos chapi rantichakuq rikaw. 5 dólares, 10 dólares menos chapi rantichakuq rikaw, por riesgo pues, Mientras kay libretaqa normal hina precionpiña rantikuchkan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkan riki rápidamente necesitamos 140 millones de barriles petróleo en el mercado mundial. Chaynata nin secretario de Tesoro de Estados Unidos Scott Bessent. 140 millones de barriles petróleo necesitakun a nivel mundial wawqillaykuna kay kimsa semana guerrapis chay petróleo tukurun. Chay wicharikuchkan riki. Chayñata riki hinalla chay atakikuna kachkan tanto Israel partimanta, Estados Unidos partimanta, Iranman, Iranmantapas igual. Israelta igual chay wañuy kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi riki Israel niykaramun wañurachinikuñam huknin ayatolatapas kayna sutiyuqta rika Ismael Khabib nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Paymi ministro de inteligencia iraní kanman kasqa ninrikaw. Chayta riki kay guerrata dirigichkaptin chayta wañurachinku chay dromo chay misil kay Teherán nisqan llaqtaman chayaruptin rikaw kay Iranta chay bombardeaptinku. Entonces mana kaymanta kikin Irán llaqta arí wañurachipuwankum ninchu, manam ninchu, solamente kayqa de parte de Israelmi chay willakuy wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, sino kaypi ña publicaramunkuña, kayqa pakasqa willakuy karqa, hinallaraq por parte pakasqa kachkan. Traición karun kay tanto kay Venezuelapi tanto Iranpi wawqillaykuna. Chaychiki kay Donald Trump Israel riki atacarqaku Irantaqa rikaw, como Venezuelata ruwarunku, chaypi traicionnin karqaña, chaychiki chay traicionaspa hina kikin venezolanokuna entregaykurqa chayta Madurotaqa riki Estados Unidosman. Chaynatas piensasqaku kay Iranpipas. Y justamente kaypi kay warmita rikuchkanchik, waqay kay warmi waqay wawqillaykuna pallaykuna partin riki kachkan chukchayuq, partinñataq sukupayuq. Paysi espía israelí, o sea, Israelpa espiansi. Chismosan ya, chismosan ya nisunchik. Chaysi riki kay alto mando militar chayman chaqrukurunman kasqa, incluso chaqay reunión principalkunapipas participasqa wawqillaykuna pallaykuna kay warmi. Paysi riki nirqa riki incluso chay huknin generalninpas kachkanman paykuna chay willarqaku ya kaypim huñunakuchkaniku, tanto horam reunión kanqa, chay reunionpi kanankukama llapa bomba rispan riki atacaspan chay primer chay Ali Khameneita riki wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna. Kay warmis huchayuq. Y siempre warmi imapapas huchayuq wawqillaykuna pallaykuna, manachu chay Bibliaman hinapas Adán Eva warmim chay huchaman wischuykuwaqninchik o wichiykuq nispamiki ninku rikaw, igual guerrakunapipas. Igual Sansón, Sansonta pitaq entregaykurqa Dalila, igual. Entonces kay warmi wawqillaykuna pallaykuna imaynatay chay infiltrakurura hasta altos mandos iraníes. Chay altos mandospi kaspan riki yacharqa imatapas riki ima rurasqan, ima maypi purisqan, pikunawan purisqan, pikuna chay jefekuna chayta riki Israelman apachirqa. Paymi jefe fotoyuqta, videoyuqta riki ama pantanankupaq. Paymi kaypi yachan, kaymi sutin kayna, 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 imam kaqchatas apachisqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay ataque karqa rikaw, pero ña musyarunkuña igual huknin alto mando militarninpas chayna soplonnin kasqataq chaytapas igual wañurachinkuña rikaw. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki kay Ali Khameneipa churin, el nuevo líder supremo Ayatollah Mojtaba Khamenei, paz nisqanpaqqa manam punchawraqchu nin. Manam Estados Unidoswan Israelwan manam chay paz nisqanta firmasaqkuchu. Hasta que Estados Unidos y Israel de kay guerrata perdinankukama. Paykuna guerrata perderunqa hinaptinmi tukunqa kay guerra nin wawqillaykuna pallaykuna. Manam kay paz kanqachu porque imaynanpi pay chayta rimari manachu qaynim semanakuna qayna punchaw nirqanchikchus kay Donald Trump rimakacharqa rikaw ruygakamuchkanñam kay líder iranikuna chay huk iskaychallañam chay contrapi kachkan wakiqninqa ñam ruygakamuchkanña yaykumuyña tayta Trump hinaspa pacificawayku nichkanñam nispa nirqa. Ña chay paz nisqanta firmasunchikña hawkay amaña chay wañuy kananpaq nispam ña ruegapakuy kachkan nispa nirqa. Anchayta contestakun no, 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 ñuqanchikqa firmasunchikqa chay paz nisqantaqa. Hasta que Estados Unidos sea derrotado, pero Estados Unidos mana derrotasqa kaytaqa atirunqachu porque es potencia mundial, es primer mundo. Llapa llaqtakunapa umanmiki, apu apu riki, llapa empresas transnacionales nisqan suwa suwa empresariokuna Perú a nivel mundial suwakuchkanku llapa mineral llapa imata rikaw. Kaqkunaqa gas camiseanchikpas Estados Unidospaña kasqa, paykunañam chayta rantirusqa riki Canadamanta wawqillaykuna gas camiseanchiktapas. Entonces, si bien cierto, manachá kikin Estados Unidostaqa derrotarunqachu, pero Israeltaqa atirunqam. Israelqa taksa llaqtallam, manañas chay bombakuna chayaptin iskapayta atinkuñachu, machunkuna payankuna manaña correyta atinkuñachu chay bunkerkunaman wawqillaykuna pallaykuna. Sapa vez chay bomba riptin chay búnker riki kachkan allpa ukupi machu machu wasikuna, machaykuna, chaymansi ayqinku riki wawqillaykuna pallaykuna llapa imatapas dejaspa, yanukuchkaspa, mikuchkaspa, trabajachkaspa, ña chay sirena tocayta qallaykamun guerra, ayqinku wawqillaykuna pallaykuna yaqa ukucha wasi hinallaña pakakuq, pero manañas atinkuñachu porque chaqay chay llapa radarkunataqa, radarkuna karqa riki kay Arabia Saudí, Qatar, Kuwait, chaypi chaykunatam destruyeron riki, modernos radares, último modelo. Paykunam puntata qawaruq riki chay llapa dron o misil imapas riptinqa. Hamuchkanñam, hamuchkanñam taltaña, paykuna listochallaña suyaqku riki, incluso cuentaspallaña. 5, 4, 3, 2, 1, ya, disparaychik ama ñuqanchik destruyananchik nisparaq riki. Pero kunanqa manaña, claro, hinalla Israelpi kachkan chay nanku riki, chay qawananku radar nisqan, pero minutokuna faltachkaptillanñas. Hamuchkanmi, a ver, qama, telefonota qallanki, hamuchkanñam nispa qayakunankamaqa ya bombaqa hawankupiña wawqillaykuna pallaykuna. Faltando minutitos ya imatapas dejaspa ayqinaykikama ya hawaykipiña bombaqa chaynas kachkan riki kay Israelpipas, Israelpi sufrimiento wawqillaykuna pallaykuna, Iranpipas sufrimiento, chaytañataq mana publicamunkuchu. Ni tanto gobierno iraní ni tanto gobierno israelí mana chayta publicamunkuchu, ni wakiq vecino llaqtakunapas, porque chay bombaqa Israellamanchu chayachkan, sino vecino llaqtakunamanpas chayachkan, aunque vecino llaqtakunamanta iskapachamuchkanmi fotochakuna, videokuna. Chaypa nakuna, chay plantas de gas, plantas o refinerías, chaynata chay bases militares estadounidenses chay destruisqantaqa igual chay huk buquitapas mana huk base militar estadounidenses kasqa riki kay Océano Índico nisqanpi karusupi wawqillaykuna pallaykuna lamar quchapi karusupi chaykamapas misil chayarun hinaspas destruirun. Guerra está grave, pero mana ya qawanchikchu chayta hinaspa mana ni sintinchikpaschu wawqillaykuna pallaykuna chay guerra kasqa mana kasqantapas. Solamente atacanakuchkankum, atacanakuchkankum, kaytañam waktañam ruwachkanku, kaynata waknata nin, chaylla rikaw. Porque llapa chay wañuy, llapa chay destrucción chayta publicamunmanku hinaptinqa, uf, llapa runa imaynanchik kachkaswan rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chaykuna willakamuy kanchu, como si nada, como si nada. Ni sintiq tukunchikpaschu ñuqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaqayra, presidente Israel pide ahora apoyo de paz, chay apoyo para abrir estrecho Hormuz. Estrecho Hormuzta kichaysiwaychik nispa presidente Israel, mana chay Netanyahuchu, Netanyahu es secretario, primer secretario, presidente, kikin presidente Israel hariki Mark Sell, paymi, presidente del Partido Republicano Israel. Payriki ayudata mañakun kichaysiwaychik nispa, pero chaqay Estados Unidos ayudata mañakun kichaysiwaychik nispa, pero chaqay Irán ninña, pipas maypas apakuychik petroleota, gas imatapas, qamkunapaq wichqasqachu qaya, apakuychik. Único wichqarayachkanqa Estados Unidospaq Israelapaqmi natinqa, pima yanapayta munarunqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa ñuqaykupaq kicharayachkanmi hinatin imapaqma ñuqayku mitikusaqku chay guerramanqa nispa wakiqkuna nichkanku kayna yanapakuyta mañakuptinkupas wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki chaynallataq kachkan riki ñuqaykuqa kunankamaqa chay punta laqla dron laqla cohete chaykunallataraq utilizaruniku. Yanqa usunanta, yanqa ismunantaqa, yanqa oxidanantaqa chaytam ña utilizar. Claro, paykuna preparakurqaku una unay wata wawqillaykuna pallaykuna sapa punchaw desde chay llapa chay sanciones económicas contra Irán karqa chay fechamantas paykuna preparakusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna tanto armamentota chay chiki chay qayna wata chay ataquepipas 14 punchaw iskay semana ataquepi maqtachata yaqa parata hinaña chayachiq, kunanpas igual parata hinaña chayachichkan. Pero nin Irán, chay punta laqla bombachaykuta, chay antiguo bombachakunallataraqmi ñuqayku kachaykuniku kunankamaqa, chayllaraqmi. Moderno bombakuna, de acuerdo a la tecnología, kunanqariki IA nisqankunawanñam tecnologiakuna. Chaywan kaqkunataqa chayraqmi kacharisaqku nin wawqillaykuna. Cha kakuchkan suficiente ñuqaykupaq armayku. Chay laqla bombachakunataqa ya chaytaqa ya tukupachaykuchkanñami. Justamente chayta riki nin Estados Unidos rikaw chay tayta Donald Trump. Ñam armanku tukuruchkanña, ñam ganarunchikña, ñam tukuruchkan. Sí, tukuruchkanñasa, pero chay punta laqla bombankusa. Chay modernonkunaqa chayraq shamukuchkan. Incluso chay modernokunaqa más veloz, chay Mach 1, Mach 2, Mach hasta Mach 5 nin chay velocidad wawqillaykuna chay bala hinaña. Rayo hinaña, rayo imayna lipiamuspan pan rararan nikamun qunqaychallata karusumanta karusukama y chayna chay armakunapas ripun bala hinaña fa más que bala wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kay pasakuchkan kay guerra wawqillaykuna pallaykuna, a ver tukusunchik kay rimayta chayñata rikaw Turquía niykurun rikaw Israelmi mana chay pastaqa munanchu, manam chay Iranchu nispa ni denunciamuchkan rika a nivel denuncia internacional Turquía wawqillaykuna pallaykuna. Israel no quiere la paz, busca influir en Estados Unidos para alargar la guerra. Manam Israelpa chay haykapi kay guerra tukunanpaqpas kanchu ima rimariyninpas nin. Hasta chay imapas pasakunankamam chay guerra siguikunqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay Netanyahumantapas rimanchikña, manañam kikinñachu, nanñam kachkan chay ima sutin clon, clon, o sea chay huk runa payman rikchakuq, chayta pacharachinku rika, pachawan kayta ni wakta ni nispa chayllañas kachkan, manas kikin Netanyahu wañurunñas nichkanku, ciertochu chay imaynaya. Porque ari chay clon nisqanmantaqa achkam puntakunatapas rimay karqa. Incluso kay guerrakunapaqqa chay clonkunatapas preparanku riku wawqillaykuna pallaykuna. Y desde puntamanta chaykuna karqa chaqa peliculakunapi kachkan rikaw. Mientras original escapanankama clonninta riki riki clon clonllanwan rikaw tupachkaqku parlachkaqku siempre rikaw. Kay parte wawqillaykuna, esta es información para los pastores, qamkunapaq principalmente, porque católico tayta curakunaqa yachankum kaykunata, pero mana rimankuchu, mana rimankuchu, mana predicankuchu kay partitaqa. Pero kan pastores rikaw kay partekuna Apocalipsis nisqankunata qawanku rikaw. Qamkunapaq kay información wawqillaykuna, imaynanpitaq kaynata Turquía nichkan? Imaynanpitaq kay Israel mana kay guerra tukunanta munanchu? Imaynanpitaq? Y kay willakuyta mana tarinkichikchu, este es informe, anotakuychu wawqillaykuna, mana Bibliatachu anotakunkichik, sino este dato, esta información. Yachasqanchik hina según libro de mayqin libro, Biblia nisunchikña, porque mana kachkan Apocalipsispichu chay rimayqa, sino kachkan riki profeciakunapi. Kanan huk huk riqsisqa famoso tercer templo. Imapaq? Chay tercer templo kan hinaptinsi Señor Jesucristoqa kutimunqa, segunda venida. Pero chay tercer templo mana kanchu. Si bien es cierto, wawqillaykuna pallaykuna, desde kay cristiano kasqanchikmanta templo, templo de Dios rikaw sunqunchik o kikinchik kanchik templo de Diosqa, mana riki chay rurasqachu aw. Pero según la religión judía, para los israeles o israelíes, mana israelitaschu, sino israelíes, los israelitas siempre nuestros famosos ¿no? De ataucusis, ¿no? Chay barbonkuna, esos son los israelitas, ellos son israelíes. Entonces, kay Israel israelikunapa según pensamientonman hina existinan chay famoso tercer templo. Imaynanpitaq mana kanchu? Justamente chay Salomonpa rurasqan templopimiki chay muhupi, muhuchapi riki rurarqa alto muhuchapi chay templota, chaypimiki kunan tiyachkan huk hatun mezquita nisqan, mezquitaqa chay musulmankunapa iglesianyá. Musulmankunam chay iglesiankuta sutichan mezquita nispa. Mezquita sutin, mientras judiokunapañataqmiki templo o chayñataq riki wakiqkuna riki huk sutichayuqkuna riki aw. Entonces mana chay católica, mejor dicho, religión ukullapi kay templo rimay riki aw. Entonces kay musulmán ukupiqa son mezquitas. Chay mezquitamiki chay Salomonpa rurasqan chayñataq riki aw, chay qipat Jesuspa tiemponpi chay templo existirqa. Aw, Jesuspa tiemponpi existirqa, hinaptin chay Jesuspa tiemponpi existisqan templo hawanpim tiyachkan chay famoso mezquita. Chay mezquitata mana ni Netanyahupas, ni pipas, ni kikin Donald mana atinmanchu destruiyta, wawqillaykuna panillaykuna. Mana paskaruyta, paskarapusayki, porque chaymiki lugar santo para los musulmanes, porque chay ninchik riki musulmankunapas hina kay ima niswantaq kay Abrahammanta miraqllamiki. ¿Quiénes son los musulmanes? Chullallamanta hamuqmi kay kimsa religión, tanto judía, tanto musulmán, tanto cristiano. Abraham manachu machuyarurqa, pachak watanpiña karqa, mana churiyayta atirqachu, hinaptinmiki chay nampi riki chay esclavampi, esclava egipcia Agarpi riki churiyarurqa chay Ismaelta riki aw. Hinaptinmi Ismaelpaq riki karqa profecía, hina kikin Abraham kawsachkaptin nirqa riki aw, kay Ismael churikipas huk príncipe, paypapas kanqam 12 12 descendientes, aw, 12 reinados. Entonces chaynatam prometerqa, kay churikipas kay Ismael, paypapas mirayninkuna normal kanqa, va a ser 12 príncipes chay lluqsinqa nispa nirqa riki prometispa. Pero nirqataq riki Abrahamta riki aw, kay churiki Isaacpim Salvadorninchik hamunqa nispa riki nirqa, o Salvadornikichik hamurqa, mana Salvadorninchik, Salvadornikichikqa hamurqa. Isaacpi, Isaacpim hamun, paypim kachkan chay promesaqa. Mejor riki Ismaelta aviaruy, sapaqcharuy, karuncharuy, paypas chay purunpi maypi yachasqanpipas va a tener 12 príncipes, pero kay churiki Isaacpim kanqa mirayniki bendecisqa nirqa riki aw. Entonces yaq chaypim chay primer rakinakuy kachkan, tanto musulmán, tanto israelí. Pero imataq pasakun ari paykuna riki ripukurqa chay ismaelitakuna, ismaelitakuna riki kay desierto de Arabia Saudí chay chunniqman riki kayna aju ajuman pasakurqaku, chaypi llaqtayarqaku, chaypi hinaspa paykuna negociante karqaku. Y paykuna chay historiata riki mana qunqarqakuchu, nosotros también somos descendientes de Abraham, Abraham, Abraham nispa riki aw. Hasta que Jesucristo nacieron, y chay Jesucristo naciptinqa riki judío kay israelí existirqa riki wawqillaykuna panillaykuna aw. Chay nacionpim entonces llapa israelkuna mana chaskinchu kay Jesucristota, más bien entregaykuspa wañurachinku, chakatarunku. Chaymanta kimsa punchawmanta Jesucristo nacimurqa. Hinaptin riki wawqillaykuna panillaykuna chay religión cristiana rikuriramun. Aw, según chay según libro de Hechos, aw, paykunaq cristianokunam, Cristo hatiqkunam. Primeronpiqa chay cristiano niypas karqa burlayaw. Ah, paykuna cristiano, esos son cristianos nispa burlakuqku riki aw. Imaynankuna, esos son indios nispa ñuqanchikta hinallaraq tratawachkanchik waka chay limeñokuna, algo así pues, ¿no? Pero con el tratar del tiempo punchawkuna pasasqanman hina wawqillaykuna pallaykuna, chay cristiano rimay riki normalizakurun, cristiano ya es un ser orgullo ya, kunanqa pipas cristianoñam kunan tiempoqa, hasta brujo, chay chamán, chay hampipaku, es un cristiano. Todos dicen ser cristianos, pero manam lliwchu Señor, Señor niwaqni, ñuqa serviwaqni nichkantaqmiki, aw? Ya, hasta ahí va. Entonces, vamos a esta partecita, kay parte tukuykusunchik. Entonces, chaypi rikuramun, rakinakuy karun, primero, religión judiamanta rakikurun religión cristiana, chay discipulukunapa, Jesucristopa discipulunkunapa miraqninkuna kay religión cristianata rikurachimun, riki, aw, chaynamanta nisunchik, porque, claro, lliw Jesucristo qatiqninkuna se llaman cristianos, ¿no? Cristianos hasta kunankamapas. Pero chaymanta watakuna pasan, hinaptinqa chay Mahoma nisqan riki, aw, chay hinalla riki como descendiente de Ismael paykuna chay historiawan su leyenda, pues, ¿no? Como ñuqanchik Manco Cápac, Manco Cápac y Mama Ocllo inkakunapa tayta mamanqa nispa, aw, es una leyenda, chayna paykunapas leyenda karqa. Hinaptinmi chay Mahoma nisqan negociante pay riki uchkuman risqa ayunakuq, ayunakuq, chaypi ayunakus chaypi rikuriykusqa riki chay Alá nisqanku chay taytachanku riki, aw. Aspan qamtam churayki riki chay puntataqa riki chay si bien es cierto chay napa Ismaelpa mirayninkuna mana karqa chullalla religionniyuqchu, sino paykuna riki taytacha mamachakunataña riki, aw, mana riki Abraham sumaqtachu yachachirqa riki, porque warmallanpi chay Ismaelta qarqurun riki wasinmanta riki, aw, warmachallata 14 añitos nomás creo que se fue, aw. 14 watachayuqllatachusmi qaryarun riki mana sumaqta educachkaspan riki, aw, mana kay Tayta Diospi Jehovapi sumaqta educachkaspan qaryarun, qarqurun. Tin chaymanta riki chay maman, maman riki egipcia, es egipciokuna riki, aw, son idólatras, entonces chay idolatriapi miraqkuna riki chay ismaelitakuna, churinkuna, churinkuna. Pero igual, siempre Tayta Diospi pensamientoyuq, nosotros somos descendientes de Abraham, Abraham. Chaymantam kay no sé ima watapiñach kay prontollaña riki, wawqillaykuna pallaykuna, narikaw, rikuriramun kay religión musulmán. Entonces, kaypi maskaykuchkani, ahí está, en el año 600 después de Cristo, tanto religión cristiana mirachkarqa y religión judíapas hinallapi takyaron paykunaqa, riki, judía es una raza, ya, mientras religión cristiana mirachkarqa, hina chay año 610 watapi, chay watapi riki chay Mahoma nisqan, predicayta qallaykun chay monoteísmo nisqanta. Pay chay religión musulmán nisqanta rikurachimun, riki, hinaspaqa puntataqa riki llaqtakunata riq predicaq abuelonchik Abraham miraqkuna, este, paypa taytanmi, o sea, Diosninmi hamuruspa rikuriyku, bueno, pues su profecianta riki willakuyta qallarin, riki, ama taytachaykichik mamachaykichikta dejaychik nispa, riki, hinaspaqa kuskalla kawsakusunchik tanto cristianos, tanto judíos, porque paykunapas ayllunchikmi, primonchikmi. Pues nuestro primo es religión judía, porque Abrahampa mirayninkunamiki. Cristiana, cristianokunapas, primonchikmi paykunaqa, sobrinonchik hina paykunaqa. Así que ama peleasunchu, sino vamos a sacar una religión nispan riki chay monoteísmo nisqanta rikurachimun Alapi creencia riki, Alá, paykunapa Diosninmi Alá sutin. Anchaymantam chay musulmán rikuramun wawqillaykuna pallaykuna. Por eso los tres religiones, tanto musulmán, israelí y cristiana son, tiene su raíz en Abraham. Chaymiki chay karqa rimaykuna chay tayta Papa Francisco fundarqa huk religionta, religión nuevo religión mundial nisqanta, la Casa de Abraham. Chay Casa de Abraham fundananpaqmi participarqa kikin Papa Roma, líderes católicos, líderes de las iglesias protestantes, cristianas y líderes de los musulmanes, chay ayatolakuna chay participarqaku. Paykunam chay kimsan religionmanta huñunakuspanku ñuqanchikqa riki Abrahammanta miraqmi kanchik llapanchik, así que vamos a fundar, unificasunchik kimsan religionta hukchallaman, hay que fundar la religión Casa de Abraham. Kunan existen chay wawqillaykuna pallaykuna, pero manaraq miramuchkanraqchu, Casa de Abraham. Una religión mundial, una religión unificada. Entonces, como kay miskitakuna riki aw, o nisunchik miskitakuna, kay musulmankuna nisunchik, wawqillaykuna pallaykuna, iglesianta ruwayta qallaykunku chay mezquita nisqanta sapa llaqtapi rikaw, sapa llaqtapi ruranku, hasta kay Limapipas Huaralpi kachkanmi mezquitaqa, hay un templo musulmán. Entonces chay mezquita sutiyuq, chayta riki kay Israelpi, chay Jerusalenpi, chay Salomonpa rurasqan templopi rurarunku. Ñuqaykupas Abrahammanta miraqmi kaniku, kaypim chay Abraham nata riki Isaac churin Isaacta sacrificayta munarqa. Tayta Dios antes ovejachata quykurqa, hinaptinmi riki chay ovejachataña wañuchirqa, manan churin Isaactañachu, hinaptinmi kay monte alto chaypi ñuqaykupas mezquitaykuta ruwakusaqku nispa chaypi mezquitata ruwakurunku rikaw, chay mezquita sutiyuq iglesiankuta. Entonces chay mezquita existichkan kunan wawqillaykuna pallaykuna, chaymi mana existinchu kay tercer templo. Aunque kay tercer templo ña kachkanña materialnin, pasaq programakunapi nikichikña, ñas rumitapas llaqllachkankuña, sutin sutin kaymi cimiento, kaymi piedra angular, kaymi punku, kaymi ventana, kaymi kay perqan, kaymi altunman rin, kaymi cornisa, ya llaqllachkanku huk lawpi, hinaptinsi chayta riki como rompecabeza ninchik rikaw, o chay warmakunapaq, manachu kan warmakuna pukllananpaq armanalla, chay pukllanachakuna armarunku, hinaspa imatapas armanku, juguetechakunata, wasikunata, edificiokunata, chakakunata, carreterakunata, tukuyta armanku, chay pukllanachakuna kanmiki, ¿no? Entonces chaynallatas kay templota armanqaku. Pero como mezquita kachkan mana destruiyta atinkuchu, porque wakapiqa riki único Israel-llamiki chay religión israelí o religión judía. ¿Ah? Sapachallan. Muyuriqnin Egipto, Arabia Saudí, Siria, Franja de Gaza, Líbano, incluso Irán, Irak, incluso Turquía, todos son musulmanes. Cristianokunaqa karuchapiraq rikaw, Europa, principalmente Europa, Rusia, África, Africamanpas yaykururqaku llapa musulmankuna, pero también hay cristianos. Y kay continente americanopi masqa riki cristianokuna, riki católico kaspa o protestante kaspa o evangélica kaspapas. ¿No? Entonces, paykuna manchakun riki, lliwmi muyuriqmanta waykaruwasunchik mezquitankuta llapa chay religiosokunaqa maqtachatawan kay musulmankunaq kakunku riki. En nombre de Alá nispa paykuna hasta hombres bomba kanku, bombata watakurunku hinaspam chay pawakuykus tuqyakunku bombantin, en nombre de Alá nispa wawqillaykuna pallaykuna. Así que chayta manchakuspa mana paskankuchu kay mezquitata. Ah, entonces, imaynanpitaq kay guerra siguinqa? Imaynanpitaq Iranta hikutachkanku? ¿Ah? Kay guerrapis mana wawqillaykuna pallaykuna destruisqaqa kachkan chay militarkunapa wasin, aeropuerton, campamenton, cuartelnin, comisaría, utaq kay estadopa rika chay gobernananku palaciokuna, mana chayllatachu destruichkanku. Ña ninchikña destruichkanku plantas de gas. ¿Ah? Hinallaraqmi kay qamkunapaq, señores pastores, pa su información, pa su prédica. Entonces, hinallaraq destruichkan plantas de gas, chay refinerías nisqankunata, pero chay bombakuna chayachkansi iglesiakunamanpas. Destruichkansi tanto iglesias, tanto mezquitas. Mezquitakunapas kay Israelpi karqa achka mezquitakuna rikaw, chaykunatapas lliw se destruyeron. Guerra es guerra, pues, ¿no? Hinaptinqa Israel hikutachkan Iranta hasta que kay punta templopa kananpi chay mezquitata destruinankukama. O quizá karunqapas auto atentado, porque esto no vas a encontrar ninguna información. ¿Ah? Aquí, nosotros estamos aquí profetizando, nisunña, eso no vas a encontrar en ningún sitio. Chay guerra hikutanqa quizá auto atentadopas karunqa o qunqaytapas riki chay misil iraní pantaruspapas chay temploman chayarunqa, chay mezquitata destruirunqaku. Chay mezquitata destruiruptinkum chay guerra tukunqa wawqillaykuna pallaykuna, porque ñas Kay Israelpi incluso porque kay temploqa ratuchalla rikurin. 3 días suficiente para que sea templo, pero para que el edificio sea construido, claro, necesita varios días, varias semanas. Porque chay destruinqaku hinaptin chay chay ladonpi tiyaykachinqaku carpata. Moisesqa riki carpallapim chay templota funcionachirqa, manachu carpata nirqa kayna medidayuqtam lugar santo, santísimo, atrio chaynatam kaypim churanki kay nata riki chay arcata, arca de alianzata kaypi churanki, chayñataq kay iskay angelkuna kay waqtachanpi tiyanqa, los querubines, hinaspañataq kaypiñataq yanukunaykichik, kañanaykichik, ofrenda qunaykichik, nakanaykichik y kay, ajá, eso es inmediato, wawqillaykuna panaykuna. Chay mezquita destruiptinku al toque, no, incluso nichkankuñam ñam chay templo funcionachkanña nichkanku, pero carpallapiraq. Israel suyachkan de que kay Irán kay mezquitata destruirunanta. Hinaspaq tumpaykunqaku, señores musulmanes, huchaykuchuqay kayqa. Iranmi que pantaruspa riki bombardearapurunkichik, así que no, paytaya reclamakuychik. Así que no es mi problema, señores musulmanes, nispa chaywanqa, ah, sí pues, no, sí pues, ahora Irán qam huchayuq kanki, ah, bueno, tumpanakunqaku, paykunaña riki imatapas ruwanakunqaku. Chaykamaqa Israel aprovechaykunqa, bueno, destruisqañami kachkan templo, así que ñuqaykum kaypi tiyaniku, así que nuestro turno, vamos a construir nuestro templo. Chay templota construinqaku wawqillaykuna pallaykuna, y chay templopi pitaq tiyanqa, no va a sentarse Jesucristo, manam paychu tiyan. Chay templopim tiyanqa según Apocalipsis, según profecías de Daniel, según profecías de Mateo, etcétera, etcétera. Chay famoso, más conocido, el 666, el anticristo, wawqillaykuna pallaykuna, chaymi chay tiyakuykunqa chay templopi. Claro, primeronpiqa riki allin runa rikaw, allin runa. Hinaspa riki unificanqa, va a ser bonito, kimsa watas kanqa allinsu riki, chaymanta hamukunqa imañam. 3 años y medio, después de 3 años y bien, no se viene la tribulación. Wawqillaykuna pallaykuna. Destrucción de la humanidad, fin de la humanidad, el famoso fin del mundo. Y la segunda venida de Cristo. Se tribulación kunan qawachkanchik kaqay guerra Irán Irakta, una mini tribulación. Chay llaqtakunapaq sufrimiento kachkan rikaw, pero mana entero mundopaqrachu, pero entero mundopaqpas ahí está, wicharikuchkan precio. Chay anticristo richi kimsa wata, iskay kimsa wata sumaq tiyaykuspanqa ya va a empezar a marcar la gente, ya marcakuychik ya. Desde manaña riki Romaman kunanqa riki Iglesia Católica Romamanta gobernamuchkan riki llapa católicokunata. Manaña kaypiqa Romamantañachu gobernamunqa, sino desde este templo chaymanta gobernamunqa wawqillaykuna pallaykuna. Donde dice en la Biblia, estudien pues, hermanos, estudien. Qamqa chay antibiblicotaña rimamuchkan niwankichik. Estudia, vas a encontrar esos pasajes, hermanos. Van a encontrar. Bueno, kaykama kay parte qamkunapaq para los pastores, para los predicadores, para aquellas personas que quieran utilizar esta información para sus prédicas, para sus sermones. ¿Ya? Ahora, siguisunchik wawqillaykuna pallaykuna mamallay mama kayqa mamaña chayakurullan. A ver, ahora sí. Tukupachaykunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, pero tukunanchikmi kay willakuykunata achka horam kachkan ratuchalla kaytaqa tukupachaykusunchik. Ahí está Donald Trump niki nin, manam Iranwanqa acuerdomanqa chayasunchu. Ahí está. Kikin Donald Trump pone nichkan, no vamos a llegar a un acuerdo hasta que ese mezquita sea destruido. Chaypim chay guerra tukunqa. Mientras mezquita no esté destruido, Jerusalén manan chay templota ruwayta atinqachu. Chaykaman chay guerra siguinqa wawqillaykuna pallaykuna. Suiza, Suiza niykurun, Estados Unidos guerraman haykuykuwanchik nispa, claro, manam armanchikta, chay armakuna, municionkuna manam rantikusunñachu Estados Unidosman, ya prohibido. Porque chay guerrapim payqa utilizakuchkan hinaspa llayu llaqtatañataq sufrichichkan nispa paykuna prohibinakamuchkanku. Kaq petrolero rusuñataq riki kay apaykun ayudata kay Cubaman. Iskaysi hatu-hatun petrolerokuna richkan, huknin 700 mil barriles nisqanwan, hukninñataq riki 730 mil barriles nisqanwan, kay Cubaman. Pero imanintaq Estados Unidos, no, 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 está prohibido, amam chay petroleota yanapakuyta chayachinkichikchu nispa, ya México hayninpa prohibarunña hinaspa aparunña ayudata. De paso algunos galoncitos de petróleo, pero kunanqa Rusia riki apachkan, como manaña Venezuela apachinñachu petroleota, hinaptin riki paykunapas sasachakuypi kachkanku riki wawqillaykuna panillaykuna. Estados Unidos niykaramun, no, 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 Cuba no puede recibir ese petróleo ruso, no, no, no. Chayna niykaramun Tesoro de estadounidenses tayta Anatoly Kolodkin, Kolodkin, payriki niykaramun, no, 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 manam chayqa este secretario de Estado, manam Anatoly Koditinchu secretario de Estado, ima sutin kay wiraquchapa, secretario de Estado, bueno, chay secretario kuya, payriki nin, mana manam kay Cubaqa chaskinanchu, chay islaqa chaskinanchu ima yanapakuytapas hasta que rindikunankukama. ¿Qué tal Estados Unidos wawqillaykuna llaqtata sufrichin con tal que paykuna dueñoyta munanku riki kay Cubatapas riki? Entonces dueñoyta munanku y dueñoyanankupaq ya no me importa que sufra la gente, es igualito que Mama Keiko, Mama Keiko imaninta, no nos interesa que sufran 1000, 10,000. Igualito Estados Unidos, no nos interesa que sufra la gente con tal que el gobierno caiga, ¿no? Entonces, según CNN, kayqa manaña pakasqa willakuyñachu, kayqa CNN, cadena de noticias nación internacionales, paykuna niykurun, kay petrolera Sea Horse bandera de hongkondesa, paykunas apachkan 200,000 barriles nisqanta, barriles de diésel. Chayñataq riki, según kay información de CNN, chaynataq nichkantaq chay huknin napas buque petrolero ruso, chaypas apachkantaq 730,000 barriles nisqanta nispa rikaw. Pero Donald Trump riki nin, no, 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 mejor primero bombardeaykusunchik Cubata ya de una vez chay rindikunankupaq. Vamos a hacerles otra Venezuela, otro Irán. Que Donald Trump wawqillaykuna panillaykuna Cubata bombardeayta munachkan. Chayñataq riki Cuba nichkanña chayna bombardeayta munawachkan, chaynaqa preparakusunchikña guerrapaq. Cuba ña preparakuchkanña guerrapaq. Qunqaytapas huk guerra rikurirunqapas kay Cubawanñataq, Cubatapas ataque imanqaku, pero manaraq ni armada ni buques de guerra ni imapas yaykunraqchu, manaraq, pero rimayllaraq kayqa. Pero seguramente kay punchawkunapi cumpliyta munanqaku, hinaptinqa imaynam Venezuela atacanankupaq iskay portaaviones, buques de guerra, chaykuna riki circuykururqa, chaynatapas qallaykunqaku rikaw. China nin rikaw, Chinapas igual wawqillaykuna panillaykuna, Chinañataqsi kay Taiwán muyuriqnin islata lliw corralaron, paypas corralaron chay llaqtata. Hinaspansi nichka, a ver, Estados Unidos, yaykumuya, yaykumuya Estados Unidos, nosotros estamos controlando todo lo que es alrededor de Taiwán. Chaypi 7 buques de guerra, 26 de aviones de guerra nisqansi chay isla muyuriqninta muyukuchkan riki wawqillaykuna panillaykuna. Yachasqanchik hina riki Donald Trump chaypi kachkarqa riki kay armakuna rikaw, misilkuna chaytamiki aparun Israelman, Irán bombardeananpaq rikaw, a menosllaña kachkan, mana llapachantachu, sino wakiqkunata aparun. Entonces, chaynapi sasachakuypi kachkan, cualquier momento puede haber otra guerra China y Taiwán, wawqillaykuna panillaykuna, no solamente Estados Unidos y Cuba. Posiblemente Estados Unidos Cubata atacachkanqa, Taiwantapas China atacachkanqa, posiblemente wawqillaykuna panillaykuna. Bueno, tukupachananchikpaq ripuchakunaypaq wawqillaykuna panillaykuna. ONU niykurun Ecuadormanta rimaspa, Ecuador también está grave wawqillaykuna, corrupción llumpaychata Ecuadorpipas mirakurun, mana corrupcionllachu sino delincuencia. Es otro compadre de Mama Keiko, este Noboa, wawqillaykuna panillaykuna, total corrupción, total destrucción kakuchun ONU niykaram chaqaya. Kay Ecuadorpi manaña justicia kanñachu, manaña seguridad ciudadana kanchu, manaña democracia kanchu. Totalmi kay Ecuador perderon, chaymanmi apawachkanchik kay Perúpipas wawqillaykuna panillaykuna. kay eleccionpi ñuqanchikpa kachkan punchaw kay allichananchikpaq, pero sichu kay eleccionpi mana atirusunchu, a veces kay hinaptinqa hinalla kay problemakuna siguikunqa wawqillaykuna palaykuna. Entonces, mejor allinta votachaykusunchik kay hamuq eleccionpi rikaw. Bien, wawqillaykuna palaykuna kaykamalla riki karqa kay rimariyninchik revista semana rimariyninchik kunan domingo 22 de marzo. Chaynaqa riki paq paqarinkama tutamantakama informativo regional rimariyninchikwan kutiriykamuchkasunchik riki wawqillaykuna palaykuna tukuy willakuykunata qhiparikuykuspa. A ver, chay parte chay Jerusalenmanta chay musulmankunamanta chay historiachata qamkuna copiakuyta munachkankichik, no hay ningún problema, compartan con los amigos predicadores, pastores, igual chay chay partichata chay informaciones Bibliawan tupaykachichik, Bibliapi kachkanmi. Manam chay Bibliapa versiculon nankunata rikaw chay textochankunata churamunichu, porque esto es noticiero, no es prédica. Pero si kachkanmi textonkuna, si desean, se comunican y se le puede facilitar los textos también. Bien, con eso ripukullani. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.